Hi guys, I am Stuti. In fact, on air, I'm called Superwomania Stuti. I host the morning show for Fever 104 FM Delhi. And welcome all of you to this biggest digital fest ever. We're calling it 100 Hours, 100 Stars. So like they say, when the going gets tough, the tough gets going. और अगर एक चीज इस crisis के दौरान हमने सीखी है, that is that compassion is the only way forward. So we've all come together. I'm sure you're able to see the QR code that is flashing on the screen. You could scan that, and I would again request all of you to donate as generously as possible to the PM Care Fund. Right now, okay, I'm very thrilled because I'm going to be in conversation with someone जिनको introduce करने के लिए अगर मैं इतना भी बोलूँ ना that this man needs no introduction, I can actually get away with it because his name is synonymous with solid, fair, credible journalism. Rajdeep Sardesai, thank you so much for taking out time and doing this. Thank you very much, Tuti, as always, and it's always good to be part of a good cause. I think COVID demands that we contribute to society, so I'm glad to know that you're doing this. Absolutely. In fact, जो Fever FM के 3 radio stations हैं, यानी कि Fever 104 FM, Radio Nasha, and Radio One, we've all come together. And इस घंटे हम आपके साथ होने वाले हैं, राजदीप. तो सबसे पहले तो आपके ना tweets बहुत typical होते थे. एक होता था सुप्रभात और एक होता था शुभ रात्रि. और अब after this lockdown, for most of us, हमारे दिन का क्या टाइम है, क्या रूटीन है, क्या दिन है, कुछ समझ नहीं आता है. So how is it going for you? देखिए, मैं आजकल वो सुप्रभातम और शुभ रात्रि के ट्वीट्स थोड़े कम करता हूँ. रात को मैं एक गाना लोगों के सामने रखता था और दिन को कोई इंस्पिरेशनल कोट, और मुझे लगता है वापस करना पड़ेगा क्योंकि लोग नहीं तो बड़े डिप्रेस रहते हैं आजकल. I know. अगर आप if you look at the news, मैं हमेशा ढूंढ रहा हूँ कि पॉजिटिव न्यूज चाहिए, और बहुत पॉजिटिव चीजें हो रही हैं. लोग बहुत NGOs बहुत काम कर रहे हैं, सरकारी ऑफिसर, म्युनिसिपल वर्कर्स, पुलिस ऑफिसर्स, कलेक्टर्स, बैंक एम्प्लॉइज, बहुत लोग हैं जो बहुत काम कर रहे हैं. तो मैं चाहता हूँ कि उनकी भी कहानियां आए लोगों के सामने, और डॉक्टर्स खास करके. Doctors are suddenly the real heroes of the moment. Doctors, nurses. You do this promo on TV, and I don't know, is it me who kind of noticed it, but you do become very emotional when you're talking about your son, who's also a junior doctor and working. Yeah. How is it as a parent? Tell us as a parent. He's a COVID warrior. He's helping the society. कैसे लग रहा है आपको? Well, look, I don't know whether he calls himself a COVID warrior. He's just a junior doctor. He's doing his second year MS, and I don't like to. I don't think, he wants us to talk too much about him. He sees himself as just another doctor. But I think it's great that he's in a profession where he can contribute to society much better than being a journalist. ये तो आप जानिए, पत्रकार और डॉक्टर में अब फर्क लोगों को फाइनली नजर आ रहा है. कि एंकर अपना चेहरा रखता है न्यूज पर, लेकिन डॉक्टर जो है वो वाकई काम कर सकता है. तो आई एम वेरी हैप्पी विद दैट. Unfortunately, he's not with us because he's at the hospital in Manipal. So we don't get to see him. So, but he's doing fine, and we speak once a week on Sundays. और ये जो नए terms आ रहे हैं ना, मैं सीख रहा हूँ उससे. Antibody. Oh yes. क्या वाकई प्लाज्मा थेरेपी? ये प्लाज्मा थेरेपी क्या है? मैंने उसको कल ये सवाल पूछा था. So I'm trying to learn, क्योंकि हम पत्रकार जो है अपने आप को जैक ऑफ ऑल ट्रेड समझते हैं, हर चीज के ज्ञानी समझते हैं. वाकई हमारे पास ज्यादा ज्ञान नहीं है. So these medical doctors, when they come and when I interview them, मैं थोड़ा intimidate हो जाता हूँ. यार, इनके पास इतनी जानकारी कहाँ से आ गई? So I don't know much. So it's good to have a son who's a doctor, ताकि अगर कुछ चीज आपको पता नहीं है, जैसे मुझे वाकई ये पूछना था कि ये प्लाज्मा थेरेपी होती कैसे है. Right. तो इस तरह की बातें जो है मैं उनसे सीख लेता हूँ. Yeah, but it's good that he's doing a profession which is helping people. Absolutely. अच्छा, अभी राजदीप, हम आपकी दिनचर्या जानना चाहेंगे, स्पेशली अब लॉकडाउन के टाइम पे. I know you of course are going to the studio. We do see you on TV. You're bringing credible information to all of us. But आजकल आपका शेड्यूल कैसा है? आप क्या करते हैं? कब उठते हैं? कब सो रहे हैं? क्या हो रहा है? बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, क्योंकि मुझे लगता है कि लॉकडाउन ने एक तरह से हमें मौका दिया, समय दिया है
कि ज्यादा आप अपने आप पर प्रेशर मत डालो। दिन जैसे ढलता है ना, टेक वन डे एट अ टाइम। एक दिन किस तरह से गुजरता है, बड़े सुकून से आप काम कर सकते हैं, क्योंकि ज्यादा आवाजें नहीं है। कोई आपको वो ये तो नहीं है। कहता यार चलो यहाँ मिलते हैं, पिक्चर देखने चलते हैं, या चलो लोधी गार्डन चलते हैं, वहां मिलते हैं। ये सब लोगों के मन में नहीं है। लोग अपने अपने घरों में है, तो आपके पास समय। तो मैं आई गेट अप अराउंड 8-8:30। मैं लेट जगता हूँ आजकल। उसके बाद 1 आवर वॉक, जो मैं नहीं कर रहा था। उसके बाद लोगों से बात, सॉरी, प्रोग्राम के बारे में बात, लंच आराम से 1 So घंटा all दोपहर three को। meals at the right time, huh? Healthy food at home. राइट टाइम नहीं मालूम, लेकिन मैं 6 बजे के बाद स्टूडियो चला जाता हूँ, और तो 3-4 घंटे स्टूडियो में। लेकिन नहीं तो वाकई में अखबार पढ़ना, किसी किताब को पढ़ना, कुछ लिखना समय है। और ये और म्यूजिक सुनना। जब मैं वॉक के लिए जाता हूँ तो 1 घंटे के लिए वो म्यूजिक सुनता रहता हूँ, और मुझे एक सुकून महसूस होता है कि ये भाग दौड़ की दुनिया की 6 बजे की फ्लाइट लेनी है, 5 बजे एयरपोर्ट पहुंचना है, लेट नहीं होना है, वो सब हमारी जिंदगी से चला गया है। और उसकी वजह से थोड़ा बॉडी को रेस्ट मिल रहा है। बॉडी और सोल दोनों को रेस्ट मिल रहा है इस समय, आराम के मूड में है। It does feel like, yeah, nature has put a pause button की थोड़ा। बिल्कुल। मेरा जो गाना है मेरे मोबाइल फोन पे, मैं जिंदगी का साथ निभाता चला गया, हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया, ये मेरा एंथम एक तरह से है। लेकिन मेरी असली जिंदगी में ये वाकई हो नहीं रहा था, क्योंकि ब्रेकिंग न्यूज, ये करना है, वो करना है। अब क्या है कि उस भाग दौड़ से वाकई में मैं जिंदगी का साथ निभा रहा हूँ। तो ये एक अच्छी बात है। और हम सब एक तरह से, ये आखिरी मौका एक तरह से है आपको इस दुनिया में, क्योंकि भागदौड़ तो होगी एक दिन। पहले एक तरह से, जैसे आपने सही कहा, पॉज बटन लग गया लाइफ में। I'm glad you spoke about your ringtone, क्योंकि उसके बारे में मैं बात करने वाली थी। आपको गानों का बहुत शौक है, स्पेशली पुराने गानों का, and you would keep tweeting about that. So are you listening to more music? किसे सुन रहे हैं? कोई गाना अगर आप हमारे लिए गुनगुनाना चाहें? अरे यार देखो, ऐसा है कि किशोर कुमार इज किशोर कुमार। सो 60s 70s किशोर, मोहम्मद रफी, ओपी नैयर, दीवाना हुआ बादल, क्या गाना है। या ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए, मुझे दूर कोई ले तेरी और तेरी और लिए। ये जो गाने उस समय के हैं, आदमी मुसाफिर है, आता है जाता है। तो मैं कई गाने आजकल सुन रहा हूँ, लेकिन so I can't get your video, sir. Sorry to cut you here, but it's your picture and I can't see your video. Yeah. Okay, yeah. you get the video. Yeah. No, I'm listening to a lot of songs because music is the food of life. So I'm watching old cricket, पुरानी cricket matches मैं रात को देखता हूँ सोने के पहले, पुराने YouTube videos। मैं टीवी नहीं देख रहा क्रिकेट के लिए, क्योंकि कोई लाइव स्पॉट नहीं है। इसलिए न्यूज लोग ज्यादा देख रहे हैं, व्यूअरशिप न्यूज की बढ़ गई है। और मैं सुबह म्यूजिक सुनता हूँ, मेनली किशोर, रफी, आशा, लता, द सेम सॉन्ग। देखिए, गाने जो है ना वो कभी पुराने नहीं होते। गाने हमेशा गाने रहते हैं, नए रहते हैं। सो आई एम स्टिल लिसनिंग टू म्यूजिक एंड एंजॉयिंग इट। Super. I'm sure not just me, but everyone who's watching you right now, सबको लग रहा है कि a prime time news anchor, and हमने आप लोगों को देखा इतने heated, intense discussions करते हुए, and full aggression mode में। आज आप थोड़े relax लग रहे हैं, आपने एक बहुत बढ़िया कलर का कुर्ता पहना हुआ है। You're talking about music, you're talking about taking life a little easy. So obviously this lockdown and this period has it's been different for different people. आपकी सबसे बड़ी realization इस period में क्या है? कोई थोड़े philosophic thoughts अगर आपको आ रहे हैं, क्या कुछ आपको realize हुआ? नहीं, ये है कि हमें हर दिन जो है ना, हर दिन को हमें ज्यादा फ्यूचर के बारे में सोचना नहीं चाहिए। हम बहुत स्ट्रेस तब होते हैं कि यार कल क्या होगा, एक हफ्ते बाद क्या होगा, एक साल बाद मैं कहाँ रहूंगा। हर दिन को हम उस समय में रहे, लिव इन द प्रेजेंट। हम फ्यूचर की ना सोचे। अब कौन जाने कोविड कब तक रहेगा। मेरे दोस्त मुझे मुंबई से फोन करते रहते, यार ये कब तक लॉकडाउन रहेगा। Yeah. मैंने कहा यार
मजा करो, मौज करो, घर पे बैठो। इसे मैंने किसी को कहा यार शायद मई के आखिर तक ये लॉकडाउन रहे। अरे बाप रे, मैंने कहा क्यों, वाई, अरे बाप रे, दिस इज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी टू रेस्ट योर बॉडी। मैं समझता हूँ कि हम भाग दौड़ की इस दुनिया में हमने हमारे बॉडी के साथ ज्यादती की है। यहाँ से खास करके एयरपोर्ट में दौड़ना, मैं 6 बजे की फ्लाइट नहीं ले लूंगा। मैंने एक निर्णय लिया, 6 AM फ्लाइट नहीं लूंगा, ओनली इन एन इमरजेंसी, नहीं तो नहीं लेनी है। कौन उठेगा 4 बजे, 4:30 बजे विंटर के महीने। 1 साल पहले इसी समय चुनाव हो रहे थे। yes. हर हफ्ते हम कहीं ना कहीं जा रहे थे, कश्मीर एक दिन, दूसरे दिन केरल, और मैंने कई फ्लाइट्स ऐसे लिए 6 बजे, फिर वापस आना अगले दिन सुबह। वो अब मैं नहीं करूंगा। बॉडी को मैं अब रेस्ट दूंगा। मैं ये कुर्ता तो मैं पहनता ही हूँ, तब भी पहनता था, अब भी पहनूंगा, उसपे कोई फर्क नहीं आएगा। लेकिन सुबह की वॉक, लोग और चिड़िया, हम आजकल हम बर्ड वन, मैं और मेरी वाइफ सागरिका आजकल देखते ही हमारे गार्डन में कौन सी कोई नई चिड़िया कहीं आई है क्या, तो उसका फोटो लेकर दोस्तों को दिखाते हैं। तो ये जो इन सब चीजों के बारे में कौन सोचता भी था। तो एक जिंदगी में एक ठहराव है, बड़ा अच्छा वर्ड है। आपने पॉज बटन का हिंदी में ठहराव एक शब्द है, एक ठहराव आ गई है जिंदगी में, बहुत अच्छा लगता है। वाओ, तो हम राजदीप सारदेसाई का एक बहुत ही शायराना अंदाज देख रहे हैं। यू स्पोक अबाउट लिसनिंग टू द बर्ड्स चर्पिंग विद योर वाइफ। एक बहुत क्यूट पिक्चर आप लोगों ने पोस्ट करी थी सोशल मीडिया में. दिस इज अ throwback picture where you and ma'am are sitting and I see it's a holiday. So you know, how much time do you actually get to spend with your family? How romantic are you in real life? No, I'm not a romantic person. ये पिक्चर जो है वो सागरिका ने पोस्ट किया है. वो आजकल पुरानी पिक्चर्स हमारे निकालती है और वो पोस्ट करती है. मुझे लगता है करीब 20 साल पहले की पिक्चर होगी. बट इट्स अ नाइस पिक्चर, इट्स अ नाइस मेमोरी. और ये भी चीजें जो है आप पहले नहीं करते थे, वो आप कर रहे हैं, एल्बम देख रहे हैं. क्योंकि आज तो सब कुछ स्नैपचैट या मोबाइल पे आपके फोटोग्राफ्स लेते हैं. उस जमाने में आपका एल्बम हुआ करता था. आप उस एल्बम के पिक्चर, तो एक जैसे मैंने कहा, एक जो पुरानी यादें हैं वो एक तरह से आपको रिफ्रेश या करती है. पर एक चीज मैं कहूँ, एक दुख है, हमें सुकून है, लेकिन आप उनके बारे में भी सोचिए. डेली वेज लेबरर्स हो या माइग्रेंट वर्कर्स हो, उनकी जिंदगी, या किसान हो, उनकी जिंदगी बहुत बदल गई है, बहुत चैलेंजिंग. ये जो पीएम केयर फंड है या जो भी फंड्स है वो उनके लिए जाने चाहिए. क्योंकि उनकी जिंदगी जो है वो एक ऐसे पड़ाव पर आई है जहां उन पर बहुत परेशानियां हैं. लोग अपनी नौकरियां खो रहे हैं, उनको डेली वेज लेबरर्स को पैसे नहीं मिल रहे. सो दे नीड आवर सपोर्ट. तो हम तो चिड़िया देखते हैं और हम एक सुकून की जिंदगी जी सकते हैं, लेकिन उनकी जिंदगी में भी वो सुकून आना चाहिए. तभी मैं समझता हूँ वाकई हम इस एक्सरसाइज में सफल हो सकते हैं. Absolutely. So guys, you've heard it from the man himself. जो स्क्रीन पे आपको QR कोड नजर आ रहा है, उसे स्कैन करके do donate generously. अच्छा, you know, I cannot finish a conversation with you unless I talk about food, because I know जब आप अपने इलेक्शन ट्रेल पे होते हैं, आप स्पेशली आपका ये शो है, और जितने मजेदार अंदाज में आप पॉलिटिशियंस या आम जनता से बात करते हैं, उतने ही चटकारे ले लेके जो आप टेस्टी खाना खाते हैं. Have you had a chance to cook? Can you cook? और इन दिनों में आप किचन गए हैं, क्या किया आपने? ये मेरे बच्चे या बीवी मेरी हंसी मजाक उड़ाते हैं कि मैं अंडा भी नहीं बना सकता. तो मैंने कल प्लान किया है, कल सुबह मैं ऑमलेट बनाने वाला हूँ. एक गुड चीज ऑमलेट बनाने वाला हूँ. और मैंने, अगर वो सक्सेसफुल, उसमें मैं कामयाब रहा, तो नेक्स्ट लेवल पर मैं प्रॉन करी राइस बनाऊंगा. ओए होए, सीधा अलग लेवल. हाँ, बिल्कुल अलग लेवल पर. बट देखिए, ये सब बोलने की बात है. वो शो में मैं दूसरों ने जो खाना बनाया वो मैं खाता हूँ. लोगों को एक तरह से दिखाता हूँ क्या हो रहा है चुनाव के टाइम पे, किस जगह पे क्या खाना पक रहा है. लेकिन खुद खाना बनाना मैं नहीं जानता. पर मैं, दैट इज वन ऑफ माई चैलेंजेस. अगर ये लॉकडाउन में मैं नहीं सीख पाया एक अच्छा ऑमलेट बनाना और एक अच्छी प्रॉन करी बनाना, तो फिर जिंदगी का मजा नहीं आएगा. तो मैं कोशिश करूंगा जरूर. We must all learn, we must all learn one new thing. हर एक व्यक्ति ने कोई नई चीज इस लॉकडाउन में सीखनी चाहिए.
तो मेरे लिए कुकिंग is going to be my big challenge. Wow. So next time I think when I'll be speaking to you, so I would definitely ask you कि वो prawn curry बनी या नहीं बनी. अच्छा, social distancing, obviously we all are supposed to follow that. That's one of the more practical, effective ways of beating COVID-19 and the coronavirus. अगर मैं थोड़ा इसको question को twist करूं, politicians के साथ तो आपको बहुत उठना बैठना करना पड़ता होगा. कोई ऐसे चुनिंदा पॉलिटिशियंस हैं जिनसे आप थोड़ा सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे फॉर लाइफ? नहीं, देखिए ऐसा है, पहले ये वर्ड जो है ना, ये सोशल डिस्टेंसिंग वर्ड को मुझे लगता है हमने बदलना चाहिए फिजिकल डिस्टेंस. वेरी ट्रू. सोशल डिस्टेंसिंग हमारे देश में एक तरह से पुरानी जो परंपराएं थी, किसी को गांव से अलग रखना है, वो सब परंपराओं से ये देश आगे बढ़ गया है. तो मुझे फिजिकल डिस्टेंसिंग वर्ड अच्छा लगता है. लेकिन किसी पॉलिटिशियन के साथ दूर रहना, अब देखिए पॉलिटिशियन तो हमें खबर देते हैं, आप उनसे दूर कैसे रह सकते हैं? दोस्ती नहीं करनी है, लेकिन दूर भी नहीं रह सकते. आई एम श्योर ये क्वेश्चन बहुत लोग, जब भी मैंने लोगों को बोला कि आपसे बात होगी तो एक क्वेश्चन बहुत आता है. प्लीज राजीव से पूछना कि आप इतने बड़े बड़े स्टार्स का इंटरव्यू करते हैं, किसी के साथ आप स्टार स्ट्रक हुए कि आप मतलब आप ही एकदम मंत्रमुग्ध हो गए और you had difficulty asking tough questions? Yes, there are many people like that over the years, particularly cricketers, क्योंकि मैं क्रिकेट का इतना शौकीन था. तो जब भी मैं क्रिकेटर से बात करता हूँ तो बिल्कुल फैन बन जाता हूँ. क्रिकेटर का मैं बिल्कुल फैन, तो धोनी से बात की या विराट से बात की तो बिल्कुल मैं फैन मोड में आ जाता हूँ. तो उनको एक तरह से उनके साथ आप कह सकते हैं मैं फैन बॉय बनता हूँ. एक बार कई सालों पहले मैंने जीनत अमान का इंटरव्यू किया था. Okay. And when I was young, I was a great fan of Zeenat Aman. So I think I was for a while sort of, again. You think you were blushing? I was blushing. Deepika Padukone is my, is my today's the heroine that I watch. But look, as a journalist, fanboy moments क्या कहें? अब I'm not a fan of any politician. इतना मैं आपको कह सकता हूँ कि नेताओं से मैं आजकल जितना आपने फिजिकल सोशल डिस्टेंसिंग में जितना दूर रह सकूं in terms of sort of not getting too close to anyone, it's good for the health. आप अपने सेहत के लिए अच्छा होता है. लेकिन हाँ, क्रिकेटरों के साथ मैं बिल्कुल फैन बॉय बन जाता हूँ. और एक व्यक्ति था नेल्सन मंडेला. मैं उनको 1992 या 93 में मैंने साउथ अफ्रीका गया था, उनका इंटरव्यू किया था. उनको देखकर मुझे वाकई लगा कि मैं एक ऐसे व्यक्ति के सामने हूँ who was truly a special person. I always, people ask me, who would you like to interview? And I always say I would have loved to interview Mahatma Gandhi. Yeah. And I know, he was sort of before my time. So Mandela is the closest I've seen to that man. Super. Something about Mandela, उनके चेहरे में देखकर एक, there was something very special. खास करके उनकी आंखों में. Yes. I want to say, आपके साथ जब बात करती हूँ, you're one of the most humane journalists I know. You have such wide interests. So obviously conversation लंबी हो जाती है, but I understand you're very busy. आपने time निकाल के हमारे साथ ये chat की है. So I really appreciate that. Before I let you go, if you could share with us कि आज के time पे lockdown है, we're dealing with the pandemic. आपका प्रोफेशन जर्नलिज्म करना, उसमें क्या चैलेंजेस हैं, कितना मुश्किल हो गया है? देखिए, मुझे लगता है जर्नलिज्म खास करके जो रिपोर्टर्स हैं उनके लिए बहुत मुश्किलात है, क्योंकि उनको उसी एरिया पे जाना है, कंटेनमेंट जोन हो, हॉटस्पॉट हो, जहाँ स्टोरीज है, जहाँ कहानियां हैं. तो वो कैसे वो सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर पाए, किस हद तक वो मेंटेन कर पाए. और उन पर एक तरह से दबाव होता है कि स्टोरी लाओ. दूसरी तरफ उन पर अपने हेल्थ के नजर से अगर वो देखें तो वो बिल्कुल कुछ जगहों में नहीं जा सकते. तो मुझे लगता है हर जर्नलिस्ट के लिए इंश्योरेंस होना चाहिए, प्रोटेक्शन होना चाहिए, टेस्टिंग होनी चाहिए. मुंबई में पिछले दिनों में टेस्टिंग हुई और कई जर्नलिस्ट कोविड पॉजिटिव निकले. और कोविड पॉजिटिव निकलना कोई बुरी बात नहीं है, ये भी हम जाने. वो सोशल स्टिग्मा भी हटाना चाहिए. यस, हाँ, ये हटाना चाहिए. ये कोई एक इलनेस है जो 14 दिन के बाद 99% लोग रिकवर हो जाते हैं. तो लेकिन हाँ, पत्रकारों पर ज्यादा दबाव है, क्योंकि वो उन्हीं इलाकों में जाते हैं जहां ये कोविड हो रहा है. लेकिन उनको ही क्यों, म्युनिसिपल वर्कर्स हो, गार्बेज कलेक्टर्स हो, डॉक्टर्स हो, उन सब पर ये दबाव है.
तो मुझे लगता है जैसे मैंने कहा, एक तरह से कोविड-19 ने हमें ये सिखाया है, फिर तुम मलबार हिल में रहो या धारावी में, बसंत विहार में रहो या निजामुद्दीन में या जहांगीरपुरी में, कोविड जो है वो ना धर्म जानता है, ना जात जानता है, ना आपकी इनकम जानता है कि आपके पास धन दौलत है आपको कोविड हो सकता है, आप गरीब है आपको कोविड हो सकता है। तो ये जो दरारें लेवलर हो गया है। बिल्कुल, ग्रेट लेवलर, कोविड इज द ग्रेट लेवलर। वायरस हैज नो रिलीजन। Virus has no religion, and I think that's a message that nature is also trying to give us. An absolute pleasure, sir. आपको हम TV पे देखते हैं. You, like I said, your name is synonymous with some very brave journalism that we need in especially the times we're living in. And you're such a down-to-earth, humble person. I've had a chance to interact with you, and I always smile through these interviews. बहुत मजा आता है. आपके गाने, आपके your likes, dislikes, your food. Really, it's an absolute pleasure. Thank you so much, Stuti, and all the very best in your effort to raise funds for COVID-19. सर जाते जाते गाना गुनगुनाएंगे आप हमारे लिए और सारे व्यूअर्स के लिए? चलिए, एक गाना है, मुसाफिर हूँ यारो, न घर है न ठिकाना। अब मैं आगे चलता गया ना इस गाने में, तो हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं वो आपका रेडियो पे कर लेंगे। बाथरूम से। No, but it was fun as usual. Thank you so much for doing this. Pleasure like always. Thank you. जब सारी दुनिया कर रही थी बकवास, तब फीवर वॉइस ऑफ चेंज की शुरुआत करते हुए रेडियो पर जॉन इब्राहिम, गौतम गंभीर और वरुण धवन ने मिलकर ये कहा। हाय, मैं हूँ गौतम गंभीर। हाय, मैं हूँ वरुण धवन। हाय, मैं हूँ जॉन इब्राहिम। फीवर वॉइस ऑफ चेंज के साथ मैं कहता हूँ बकवास बंद, बदलाव शुरू। फीवर वॉइस ऑफ चेंज का सबसे पहला इनिशिएटिव था नो MC, नो BC। मैं जॉन इब्राहिम कहता हूँ, मैं वरुण धवन भी ये वादा करता हूँ, हम अपनी शहर की औरतों को जुबान से इज्जत देंगे, यानी नो MC, नो BC। उसके बाद मिशन तेजाब में कई एसिड अटैक विक्टिम्स की जिंदगी का रुख बदल दिया। हाय, मैं हूँ आमिर खान और फीवर वॉइस ऑफ चेंज एसिड अटैक विक्टिम्स को एक नई जिंदगी दे रहा है। मैं इसका स्वागत करता हूँ। मिशन जुर्रत में देश के सारे पुलिस डिपार्टमेंट्स को एक साथ मिलकर कहा। नमस्कार, मैं अमिताभ बच्चन बोल रहा हूँ। दिल्ली, बेंगलोर, कोलकाता और मुंबई पुलिस को बहुत बहुत शुभकामनाएं मैं देना चाह रहा हूँ। आप फीवर 104 FM मिशन जुर्रत का हिस्सा बने। ये बदलाव की बहुत बड़ी शुरुआत है और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ। जब कश्मीर में फ्लड्स आए, लाखों की तादाद में खाने पीने की सामग्री कश्मीर भिजवाई। हमारी इस कोशिश के लिए मिशन कश्मीर ने जीता गोवा फेस्ट में प्रेस्टिजियस एबी अवार्ड। मैं और आप मिलकर फीवर वॉइस ऑफ चेंज का अगला प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, ब्लड बैंक 104। ब्लड बैंक 104। फीवर वॉइस ऑफ चेंज के साथ मैं जॉन इब्राहिम ये वादा करता हूँ कि इस शहर में जब भी होगी खून की दरकार, तैयार रहेगा फीवर 104। और फिर ट्रैफिक जैम की वजह से नहीं जाए कोई जान, उसके लिए हमने शुरू की अपनी मुहिम एम्बुलेंस फर्स्ट। हाय, मैं हूँ जॉन इब्राहिम। हाय, मैं हूँ गौतम गंभीर। हाय, मैं वरुण धवन बोल रहा हूँ। हाय, मैं हूँ आलिया भट्ट। जब भी एम्बुलेंस का सायरन सुनाई दे तो हो जाए लेफ्ट, क्योंकि एम्बुलेंस फर्स्ट। अब बकवास बंद, बदलाव शुरू। एम्बुलेंस फर्स्ट के साथ साथ फीवर वॉइस ऑफ चेंज ने जिम्मा लिया ऑर्गन ट्रांसप्लांट का और बनाया ग्रीन कॉरिडोर, जिसमें एयरपोर्ट से हॉस्पिटल का सफर जो घंटों का था उसे मिनटों का बना दिया। एम्बुलेंस फर्स्ट का डंका सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं बल्कि न्यूयॉर्क तक बजा। रेडियो के ऑस्कर कहे जाने वाले न्यूयॉर्क फेस्टिवल ने एम्बुलेंस फर्स्ट इनिशिएटिव को 2 बार NYF अवार्ड से नवाजा। और फिर कैंसर सर्वाइवर्स की जिंदगी में बदलाव लाने के लिए फीवर वॉइस ऑफ चेंज के साथ जुड़े युवराज सिंह। फीवर वॉइस ऑफ चेंज के साथ कैंसर सर्वाइवर की जिंदगी के बदलाव के लिए मैं युवराज सिंह तैयार हूँ। क्या आप तैयार हैं? फीवर वॉइस ऑफ चेंज ने वोटिंग परसेंटेज में किया बदलाव अपनी मुहिम ईच वन खींच वन के साथ। नमस्कार, मैं हूँ फीवर RJ अमिताभ बच्चन। चुनाव का माहौल बना हुआ और मैं तो कहूँगा कि ईच वन खींच वन। जब मैं भी वोटिंग करने जाऊंगा तो किसी को साथ खींच कर लेकर जाऊंगा। इंडियन आर्मी के साथ मिलकर फीवर वॉइस ऑफ चेंज ने एक ऐसा जश्न मनाया जिसका शोर बॉर्डर पार पहुंचा। मैं गौतम गंभीर। मैं हूँ कर्नल VN थापर, कैप्टन विजयन थापर का फादर। मैं हूँ मेजर गौरव आर्या। फीवर FM के साथ मिलकर कहता हूँ, इस कारगिल विजय दिवस मिलकर ऐसा जश्न मनाएंगे कि शोर बॉर्डर पार पहुँचे। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।
7 दिसंबर इंडियन आर्म्ड फोर्स फ्लैग डे पर फीवर वॉइस ऑफ चेंज के साथ पूरे हिंदुस्तान ने मिलकर दिखाया अपना देश प्रेम। मैं सिर्फ यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा सारे अपने फैंस और लिसनर्स से, आप फेसबुक हो चाहे इंस्टाग्राम हो चाहे इवन ट्विटर हो, अगर आप अपना फ्रेम चेंज कर सकते हैं 7 दिसंबर को, तो कहीं ना कहीं आप वो रिस्पेक्ट दे रहे हैं आर्म फोर्सेस को। दिल्ली की बिगड़ती हवा और पोल्यूशन से एनवायरनमेंट को बचाने के लिए फीवर वॉइस ऑफ चेंज लेकर आया प्रोजेक्ट ग्रीन हार्ट्स, जहां हमने दिल्ली एनसीआर में लगाए 1 लाख से भी ज्यादा पेड़। आप पहले 1 या 2 पेड़ों से शुरुआत करो और कोशिश करो कि उन पेड़ों को अपने बच्चों की तरह बड़ा करो। पुलवामा अटैक, इस मुश्किल की घड़ी में पूरे देश को शहीदों के परिवार से जोड़ रही थी एक वेबसाइट भारत के वीर। तो फीवर वॉइस ऑफ चेंज के साथ मिलकर सुपरस्टार अक्षय कुमार ने फीवर 104 FM पर डीजी सीआरपीएफ से कहा, हेलो डी साहब, शरद। हाँ नमस्कार। नमस्कार। अक्षय भाई मेरे साथ दूसरी लाइन पे। नमस्ते जी। मेरे लायक कोई भी सेवा हो, मैं बोला पूरा देश आपके साथ है इस वक्त। अभी आई हैव जस्ट सेंट 5 करोड़ रुपीस टू भारत के वीर फ्रॉम माय साइड। फीवर वॉइस ऑफ चेंज ने शुरू की मुहिम #सिंगल यूज प्लास्टिक से ब्रेकअप। मैं तो सभी दुकानदारों से आग्रह करूंगा, आप अपने दुकान पर हमेशा बोर्ड लगाते हैं, एक बोर्ड ये भी लगा दीजिए, कृपा करके हमसे प्लास्टिक की थैली की अपेक्षा न करें। और फिर पहली बार देश के किसी मीडिया हाउस की पीठ थपथपाने के लिए देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने फीवर 104 FM के लिए ट्वीट किया। फीवर वॉइस ऑफ चेंज के पिछले 5 सालों की ये तो बस एक छोटी सी झलक थी, लेकिन फीवर वॉइस ऑफ चेंज की टीम जॉन एब्राहम के साथ कहती है, ये बस शुरुआत है, बदलाव अब भी बाकी है। Hi guys, it's me RJ Ada and you are watching 100 Hours, 100 Stars, a tribute to the COVID warriors. And there are stars, there are superstars, legends who are a part of this, people who we look up to, get inspired, who bring a smile on our faces, and they're all here telling you to be together and fight this together and saying thank you to all our COVID warriors. So if you like what you see, then do like, share, comment and subscribe, and of course stay safe. Thank you. All right, what's up? My name is Kay. I host Good Morning Bangalore on 94.3 Radio 1, and it's lovely to interview people that you watch. Welcome to 100 Hours, 100 Stars. We're paying tribute to our COVID-19 warriors over 100 straight hours. It's an initiative that we want to do to show our support for the frontline people, for the frontline workers, and of course, over these 100 hours, as you can already see on the screen is a QR code. There's a link in the description below. If you'd like to contribute anything to the PM Cares Fund out of the goodness of your heart, it's completely voluntary. You can scan it, click the proceed button. But let me move on to introducing the wonderful person on this other half of the screen. That's the lovely Faye D'Souza, who is of course been on news for very, very long, number one. But more than that, Faye is also a person who advocates for the facts, the real news, and also something that she's been doing more recently, the good news. Right, Faye? Yes, absolutely. First of all, namaskara. It's a pleasure to be in conversation. I love that you let me proper Bengaluru namaskara. So nice. Lovely. So I think you're doing absolutely well in these crazy times. Firstly, can we just start this off by showing everybody your ultra cool shirt? It is so cute. Would you mind if you don't mind? It says Snoopy. Well, okay, so it says Snoopy, and I've been a fan of the Peanut comic books from the time I was in school and then college, and I went through this phase where I was collecting Peanut comic books, and I really love this T-shirt because it says Snoopy, and it has, I mean, it's a really odd thing to do with a camera right now, but it has all the Snoopy. These are all the versions of Snoopy that there have been in the history of Snoopy. So it's really cool. I really love this T-shirt. That was awkward and weird, but all right. I'm sorry, I didn't mean to make you feel awkward. Never done. I love how the T-shirt and then like jacket, and I'm like, I'm ready to go. So like, you know. It's work from home, which is you walk around in a T-shirt and then someone says, oh, it's time to shoot. It's like, jacket.
It's like this Iron Man thing. You put a jacket and now suddenly you're like ready. So Faye, I want to start this off by saying that I'm claiming full like pride in this. You are a Bangalore girl. Of course, you went to Comets. 100%. And filter coffee runs in your veins. Yes. So, you know what? I have a little game for you that I would like to play at the very end. But as a Bangalore girl, I want to know how many of these little things you relate to. Okay. So and 1 second, before you start the question, since you asked if filter coffee runs in my veins, I was born in Chikmagalur. Okay, oh my God. Which is coffee country, and I think I should correct myself then. It's like filter coffee with 30% chicory. So no, chicory is an adulterant. If you want real filter coffee, it's like 100% filter coffee, 0% chicory. That's the best kind. So I grew up seeing the coffee being picked, seeing it being dried and cured and bagged, and the good coffee, the bad coffee. So yes, it really is in my. I want to say thank you so much for speaking with me, and I know you're very busy and you have a lot of things that you're doing. Now, when I get to these little scenarios, I want you to tell me how many of these you relate to as a Bangalorean. Okay, are we ready? Okay, here we go. Yep. You know you're in Bangalore when you hear Kannada gottilla more in public transport than anywhere else. True or false? True. True, right? Yeah. But you know pretty good Kannada. Sir, nan Kannada ಬರುತ್ತೆ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಇಡೀ ಇಂಟರ್ವ್ಯೂ ನಾನು ಕನ್ನಡ ಮಾಡಬಹುದು ಮಾಡಲ್ವಾ I love the accent. Okay. So I'm telling the story. So I was in Bangalore once with my mom, and we were in Indiranagar. And you know how Indiranagar has gone from being a sweet suburb to like this fully kitted out, like yeah, I never noticed. restaurant place, and I couldn't find this street that I was looking for. So I stopped and I asked one of these watchmen at one of the restaurants, sir, name gutta yel barate the address. Kannada nahi, madam, Hindi mein bolo. And this like linguistic chauvinist inside me came and said, I was like, what? When I realized that yes, there are people from all over the country right now living and working in Bangalore, which is fantastic, and we have to make room for them. So well said. I mean, the best part about being a Bangalorean is you can speak so many languages. So I was like, no problem. I will speak to you in my Bangalorean Hindi. If you have to ask a Bangalorean to speak Hindi, I'm talking about proper Kannada guys. Like, sir, मैं हिंदी पता है क्योंकि मैं नहीं ये इंदिरानगर जा सकता. That's my Hindi. Right? That's my Hindi. No, but you know what? People, unlike say. And while I love people from Chennai, unlike a Chennai or even like Kerala, where it's far more difficult to get someone to talk to you in Hindi, sure. In Bangalore, people really make that effort. So the auto drivers might not go where you want to go, but they'll tell you in Hindi to go to hell. And if you consider this, I mean, you have to, this can be said in all languages, right? Yeah, exactly. And don't forget the head shake, like, you know what I mean? You're like, sir, Balaswadi hogtira. You don't know whether he's Hindi or English or Tamil. It's all like universal communication. Okay, second situation. Traffic isn't an excuse. It's a genuine reason in Bangalore. 100%. 100%, right? 100%. I think that's a little self-explanatory, almost. Unless your office is in Alsur and you live in Alsur, then you shut up. But Faye, like there is no road. The road is dug up. I have to have a road to get to office. No, think about that. So think about the people who have to cross Silk Board Junction, man. Like those guys deserve us. That is that is real warrior on a daily basis. Like really, really. Okay, now Faye, I want to move to some real talk. Of course, you've been. Did your phone just go off? No, it did not. Did it? It did. I don't have an iPhone, by the way. I heard an iPhone. By the way. Okay. So, Faye, let me quickly also ask you. Now, of course, lockdown is weird for everybody. How's life changed for you on a daily basis? What does a regular day look like? Oh, dude, my day is completely packed. Okay, because I mean, I live in Mumbai, so I have saved
on an average 3 hours a day in commute time, because that's what it takes to get anywhere in this city. Right. And it's just, so here's the thing. So I'm in the process of launching a digital news startup. I'm aware. I was going to come to that next, but please tell me about your team and then we'll get to that. Yeah, and we would have been up and running if it wasn't for the lockdown. So that slowed us down a bit. So bank accounts and things like that are taking a little longer to process. But it's also sort of whooped us into thinking completely differently. Luckily for me, I didn't get an office. I was looking at offices. So I have a team of 2 or 3 people. We've not started hiring yet. So we're all working in our respective homes and we're doing content exactly like this, like what you're doing right now. So we've done debates, we've done interviews, we've done content, we're doing news, we're posting news on different platforms from home, working like this. And now since there's no difference between home and office, I'm in the office all the time. We're constantly working and the news doesn't stop. So I'm actually behind the wheel of the number of stories I'm working on and the fact that I need to get them out faster and faster. I have newfound respect for upload internet speeds. It was something I was not aware of until now. Because all I cared about until the lockdown was my download speed. I was like, Netflix, Bharata, I used to call Airtel, which is my service provider. And now that I'm working from home and working on video, and so I have to send stuff to my producer. He edits it, he sends it back to me. So our upload speeds are really killing us right now. And I'm like, I cannot wait any longer to see that, uploading. I can imagine. So you're working 24/7, right? You're working 24/7. Can I ask you on a side note, and of course, you are married, of course. Does your husband ever say, listen, Faye, you're not spending enough time with me. What is this? You're working all the time. I want some us time. Does that happen? My husband has never said that. Oh, that's sweet. Never. And it's really funny. So he is a CEO of a tech startup and a digital tech startup. So we've actually divided up the house. He's working from home in a different room. I've taken the sort of like living room, dining room area, and I've nice. Table. This is where I'm working because I get some sunlight. Can I just say that it's a great touch to have books behind you? It looks very professional. Actually, so I actually like to clean it. It's amazing how many people have done this, right? So there are all my really fun books are on that side of the room. These are my serious books. They're supposed to make me feel good. But I also realized that there's an entire shelf of Woodhouse. Oh, yeah. Serious, you can make me. See, on the camera, I can't see the details, but it just looks like books. So I'm like, very good. Very good. You know what I mean? Intelligent agriculture. Yeah. Okay. So Faye, I want to move to, you have done something that I love watching. It's called The Good News Tonight. Where you focus on such lovely, beautiful, positive things. Can I tell you, and I've said this on multiple family groups, when forwards come of you, all right, of this piece of news, I've said, and I'm not just making this up because I'm speaking to you right now. I've said that this woman is the shining light of journalism in this country. And when you do The Good News Tonight, I'm filled with so much warmth. What's the idea behind that? And tell me why you do it. Okay, so the idea was actually how I was feeling, and I realized that we're all going through this together, and the lockdown has come in phases, right? Like, for example, we're in week 4 now, and I was just having this conversation with a bunch of other people who said week 4 is sluggish. Week 3 was all like, we're going to achieve this, we're going to do that, I have so many ideas. And now week 4, we're like, you know what, can I just stay in bed and like drink coffee? Or I really don't want. It's just, something has happened to all of us in week 4. It's just sluggish. It's just difficult to get going. Yeah. So I think we're all going through this together. So in week, I think 1 or 2, I was reading the news, and I'm being completely honest here, right? This whole Tablighi Jamaat thing was happening, where because of that incident, the entire Muslim community was being targeted. And there was a lot of like really hateful stuff going on in the news, gali galoj, people were saying such mean stuff to each other.
And I have to read a lot of, like, I spend a lot of time on Twitter, I spend a lot of time on the news, so I consume a lot of this, like, really negative, bad stuff. It affects you. It affects you. Whether you like it or not, it affects you. Yes, it does. So it really does affect. And it just reached a point one day when I was like, you know what? I can't do this anymore. Or I need to be able to see something positive. Otherwise, this is going to crush us. And so then I just wrote on Instagram saying, hey, would you guys want me to do this? Would you guys want me to like sift together the positive stuff and put it in one place so that, the amount of negativity around us doesn't crush us? Because we were reading stories about what was happening with the Tablighi Jamaat. We were reading stories about migrants who were starving, people who were walking, people, and then stories from around the world about death and destruction and hopelessness. And it just seemed so bleak that I was like, you know what, let's just do this. Let me spend some time every night putting together 10 minutes of genuinely positive news. And we'll do this for the length of the lockdown, just so people can go to bed. I love it. I have to tell you, I genuinely love it. And I know that also you said when you mentioned the whole, people saying hateful things and like rude things and stuff like that. I also noticed how you as a person on Instagram, when you reply to comments, you reply with so much love, Faye. Like you're like, no. And like I can hear your voice in the comments, and it's like it's not you being rude, it's not you being this thing. You're just so sweet in the comments. Also, like how it does that take a lot of strength for you? Because to be honest, it seems to come very easily for you. If I'm being honest. No, I mean, you don't see the number of comments that I just delete. There's some stuff that doesn't merit response, right? Yes. Any sort of bad language, Mahaban ki gali, all of this stuff that people do, I just delete. Good. But sometimes someone will genuinely accuse me of being biased or question the story or question the details, at which point I just feel that, hey, you know what, let's engage. Yeah. Since that is valid, you're asking me a question, I will answer the question. We'll do it politely. But yeah, if someone's just there to, just give me worries, then I'm not going to respond to that. That doesn't merit a response. You're not asking me a question you don't deserve an answer. But I think what definitely merits a response is now that you are in Mumbai. Let's put this in front of you. Bangalore or Mumbai? Faye? Bangalore. Oh, really? How's that a question? Bangalore. Okay. And of course, in Bangalore, what were the places you used to hang out when you were in college? Like, where did you go? So I studied in Mount Carmel, right? So everyone who studied in Mount Carmel spends a lot of time in Vasant Nagar, which is just down the street where we walk. And it's called Loafers Street. It's called Loafers Street. It's called Loafers Street for good reason. Now, of course, Vasant Nagar has become very cool. I was there, just before the lockdown. I was doing some fundraising and I had a couple of meetings in the Cunningham Road, Vasant Nagar neighborhood. And now there are like really cool places there. But back then there was one cake shop and there was one guy who was like gobi Manchurian, which you'd eat with like a toothpick. Yeah. After that, the color stays on your hand for like days. You know what I mean? Which is why it was a toothpick. When you're hungry, it doesn't matter, Faye. Gobi Manchurian Okay, so of course you also love interacting with younger people. All right. So what would be your message to young people out there who are aspiring to achieve various things in these times? What would be your message to the young people out there? So, there's a lot being said about, and I honestly believe this, there's a lot being said about, you should be using this time to acquire a new skill, to learn a language, to better yourself and all of that. I think this is a difficult time that we're going through emotionally. It's a difficult time psychologically for all of us. Yeah. It's physically a difficult time for a lot of people who are living alone, who don't know how to cook. It's a good time to cook. It's a good time to learn that. But I think the focus should right now be on just making it through. Don't put pressure on yourself of, I have not done as much as this other person who's constantly posting about how they've done something cool or learned something cool or they're constantly improving themselves. Do not allow social media to put pressure on you to be like everybody else. Sure. Just survive. The only goal here should be to survive. Once you've got that down and you figured out how you're keeping yourself safe, how you're keeping your home safe, how you're going to feed yourself, how you're going to look after yourself,
Then I would say your second point should just be to look out with compassion to the people around you. Find those who need our help. The best part about being young right now is that you have access to all your faculties, which means you can walk and you can run and you can talk and you can drive, you can do all of these things. And there are so many people who can't do any of these things. So figure out if there's an elderly person in your building who could use your help. Figure out if there's someone in your life who can use your help. Do not do anything stupid with your money right now. Save your money. This is like my genuine ask of all young people. You were planning on starting a financial little segment on this thing, right? Am I right? Yes. Yeah. Sorry, go on. So we don't know, and this is the reason why, right? We don't know, and I'm being blunt and honest, if any of us will have the jobs that we have right now after the lockdown. We don't know. We also don't know that if you do have your job, if you will continue to have the same pay. It's very likely it's one or the other will happen, that we'll either lose our jobs or we will receive pay cuts, in which case your money is going to mean something completely different from where it is right now. Sure. So it's really important, first of all, and you're feeling, so basically what's happening is because you're sitting at home and you're not going out, so you haven't gotten a drink for 30-35 days, you've not gone out partying, you've not had a 300 rupee cup of ridiculously expensive coffee. So you've saved all that money. So right now you feel like, hey, I have a lot of money, let me invest in the stock market. It's a terrible idea. This is a false sense of saving. It's a forced savings. You feel like you're okay because you have money in your account. This is not how it's going to be 2-3 months down the line when this lockdown ends. I understand. Save your money as much as you can. Be more aware of your money. Be more careful of your money, and just survive. Just chill. Yeah. Survive. Just survive, and we will figure it out. We will figure it out when the ground stops shaking. Because right now we don't know when this is ending. We don't know how long the lockdown is going to continue. When we're going to be able to go back to work. What work is going to be like also. So just chill. Don't do anything. Just make it through. That's my advice to young people. And like she said, of course, in a time like this, your little message to, I know you feel very passionately about the frontline workers out there. So what would you like to say to all of them? To the doctors and the nurses, I first want to say sorry. I want to apologize for the discrimination, for the ill treatment, for the stories that you hear about other members of your profession being discriminated at and being attacked and being physically assaulted. As a country, I think we should mass apologize to our frontline workers for that treatment. I think it's despicable and far beneath our society and our country, and we should be able to do better. I also obviously want to say thank you. And that we will do everything in our part to follow the rules so that we don't put more pressure on the people at the front lines. Super. I'm going to end this here, but before I do, I have one small fun little Bangalore game I want to play with you. Okay? And for everybody watching this again, there's a QR code on your screen. There's a link in the description below. If you'd want to contribute anything, even if it's a rupee to the PM Cares Fund, always welcome. Scan it, click the proceed button. Faye, have you seen the gibberish challenge online? No, I haven't. You haven't? Okay, so it's a string of words that are that pop up on the screen, right? And you have to try and identify what this gibberish actually means. It's usually a sentence or a line or a word. All right? Okay. All right. So these are hardcore. I'm giving you hints here. They're hardcore Bangalore gibberish. So trust me when I say this, you will know this. Okay, and this is going to be really fun to test your Bangalore knowledge. Okay, here we go with the first one. What is this? Kurvunbok. I don't know how to decode this. So read it quickly, and it'll form a word in your head. Oh, okay. This is a place in Bangalore. Read it quickly. Oh, Cubbon Park. There we go. You're absolutely right. This is Cubbon Park. Okay. Now I understand what we're doing. All right. Okay. Got it? Okay. Cool. Yeah. Here is the next one. Oh, this is a good one. Okay, here we go. Vidyarthi Bhavan. Come on, you said it. No. You did. Very simple. No. Vidyarthi Bhavan.
Yeah. Vijayapuram. Yes, very good. Very good. Very good. Yeah, you got it. The best, one of the best dosas in Bangalore. Okay, we got two more. Really, I like airlines. You like airlines? With a separate conversation. I like airlines hotel. Dosas in Bangalore. Airlines is yeah, okay. If you watch out for the crows and you're like, not in my sambar. Yeah. Otherwise, always waiting for the shop. Okay, here we go. Very good. That was really good one. Good job. And here's your last one, okay? This one, this is not too bad. This is easy. Here we go. Silak Bored Pink. Came up in our conversation. It's a place. Bored Pink. Should I help you? Yes. Give me a clue. The last word is traffic. Silk Board Traffic. Yeah. All right. Give it to her. Super job. There we go. Good job. Faye, thank you so much for chatting with me. I really, really do appreciate your time, and it's been very cool chatting with you. I have to tell you this fun incident before I let you go. Weirdly, one day I was having coffee at India Coffee House, and you walked in. Well, that's when years ago. And you came and sat with a bunch of students at the table next to me. And I was like flipping, but I just kept quiet. Okay. And honestly, I tell you that, like, honestly, it's so fun to meet you. When you're in Bangalore, please, if you ever, want to start, just have like another India Coffee House coffee, it would be a pleasure to meet you and an honor to meet you. All right, and keep up the amazing. It would be awesome to meet you too, provided you show up on time and don't use traffic as an excuse because you're not coming in from KR Junction. Done. Faye, thank you so much. Have a nice day. Take Bye. Care. Bye-bye. Presenting Fever Network. The power of 3. Number 1 station in Delhi, Mumbai, Bangalore, and Kolkata. Fever FM, the bomb of Bollywood. Congratulations to all of you for being the number 1 radio station. The biggest CSR initiative on radio. Pioneers of radio drama in the industry. Biggest sports tie-ups. Official radio partners of 5 winning IPL teams. Most entertaining shows and RJs.
Nasha, India's coolest retro station. 107.2 Radio Nasha. Nasha, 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 Nasha. गाने का नशा, गुनगुनाने का नशा, सुनने का नशा, Celeb RJs, best of retro, shows and RJs that take you back in time. Radio 1, India's only international network. The only radio station Katy Perry vibed with. We were there when U2 performed for the first time in India. Global teen sensation Justin Bieber jams with Radio 1. Truly global shows and RJs. Megamix, America's Top 40, The Mahindra Blues Show, and more. नमस्कार खौतीजरात, मैं हूं आपका लव कोच राहुल माकिन, दिल्ली के नंबर 1 रेडियो स्टेशन फीवर 104 FM से। एंड आई होप आपको ये 100 Hours 100 Stars बहुत अमेजिंग लग रहा होगा। कहते हैं कि इश्क एक तरफ हो तो सजा देता है और दोनों तरफ हो तो मजा देता है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि आपको अच्छा लग भी रहा है कि नहीं, है ना? उसके लिए आपको हमें लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट सब कुछ करना बहुत ज़रूरी है। सो प्लीज़ इसे देखिए और आगे भी शेयर कीजिए और हमें फीडबैक भी दीजिए कि कैसा लग रहे हैं आपको ये 100 Hours 100 Stars के धमाके।